الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب فإذا شئت سهلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Nabi pernah bersabda dalam satu riwayat, "من مات فلم يحج فليمت إن شاء يهوديا أو إن شاء نصرانيا." Jadi, Nabi na geupeugah dalam saboh riwayat mengenai tentang haji. Nyang alhamdulillah, padub buleuen teuk geutanyoe akan trok saboh keuwajiban teuk ataupun rukon Islam nyang teurakhir, yakni masalah haji. Alhamdulillah, padum-padum uroe nyang ka u likot, geutanyoe ka lheueh tatunai rukon Islam nyang keulhèe, yakni puasa di bulan Ramadhan. Lheueh tapuasa di bulan Ramadhan, padum-padum buleuen meulheueh akan trok keuwajiban nyang laén, yakni menunaikan ibadah haji. Haji nyoe meurupakan rukon penyempurnaan Islam. Jadi, dalam saboh riwayat, sibeurangkasoe nyang ka dilaksanakan ibadah haji beserta umrah, nyoe beurarti ka sempurna Islam. Adak malém that geutanyoe, hayeue that geutanyoe, saleh that geutanyoe, meunyoe gohlom trok u haji, nyoe Islam gohlom sempurna. Nyan harôh taingat. Adak malém teuh that, adak saleh teuh that, meunyoe gohlom talangkah u tanoh suci, nyoe geutanyoe gohlom sempurna Islam. Jadi, ureuëng nyang ka sempurna Islam, nyoe gobnyan ka lheueh geutunaikan mang limong boh keuwajiban. Kewajiban nyang teurakhir, ibadah haji. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tegas, geupeutegas dalam saboh hadis, "Man mata," sibeurangkasoe nyang maté, "falam yuhajji," belum dihaji, "falyamutu in syaa Yahudiyan, maka dia secara tidak langsung sudah berkeinginan mati dalam Yahudi. In syaa Nasranian, dan mati lam keuadaan Nasrani. Ya, hadis nyoe kreueh. Ureuëng nyang ka geubri keumampuan lé Allah, meunyoe ureuëng hana mampu, hana bicara. Nyoe ureuëng ka geubri keumampuan lé Allah, hana niet lam até geujak u Tanoh Suci, nyoe bahaya. Lôn tuan ulang sigoe teuk, meunyoe ureuëng hana mampu, hana masalah. Tapi meunyoe geutanyoe ka geubri mampu lé Allah, ka leubeh hareuta, ka leubeh ekonomi, nyoe hana teuseureh lam até untuk meununaikan haji, nyoe ye teutakot keunong hadis nyoe. Falyamut in syaa Nasraniyan au Yahudiyan. Nyoe nyang ka mampu. Nyang hana mampu bék yo. Nyoe nyang ka mampu. Dah ureuëng mampu dulu. Geupeugah rumoh 400 juta bipèk. Moto Innova taék 400 juta. Wajéb peubloe, ék Avanza. Cok péng nyan 50 juta ataupun kadar wajéb-wajéb, jak. Meunyoe hana neujak, na hareuta nyang hana peureulée, hana utang neuh, nyoe keunong hadis nyoe. Nyan adak malém beurita saleh that nyoe keunong. Karena Allah watée geusinggah hareuta, watée geutanyoe geubri hareuta leubeh daripada keuwajiban, nyoe hareuta nyoe geuyue seumiké keu haji, kon geuyue seumiké peugah pageue rumoh. Kon geuyue seumiké tamah keramik, tamah gerasi, kon, salah pike. Geubri keumampuan leubeh hareuta lé Allah, nyoe geuneuk uji geutanyoe na teusiréh lam até untuk ijak wajéb. Nyoe meunyoe hana, nyoe bahaya. Makajih mangat ureuëng gasien. Meunyoe hana geubri hareuta, adak hana teusiréh, hana desya teuh. Meunyoe droeneuh geubri leubeh hareuta, peu kheueh geubri leubeh tanoh blang, geubri leubeh daripada keuwajiban nyang wajéb bak geutanyoe, nyoe meunyoe hana teusiréh lam até untuk jak haji, nyoe yo teutakot keunong hadis nyoe. Nyoe keunong hadis nyoe ka meumasalah. Falyamutu in syaa Yahudiyan au Nasraniyan. Oh, teungku jinoe, oh, hana teumeujak trép that. Ada geufatwa lé ulama. Meunyoe hana teumeujak, wajéb seutôt. Jadi wajéb jak, tanyoe kon wajéb jak, wajéb seutôt. Deungon wujud seutôt péng nyang ka jak deh. Una ka teumeujak hana ka jak. Berarti kana lam até geutanyoe untuk menunaikan rukun nyang kelima, supaya bék keunong hadis, "Falyamut Yahudiyan au Nasraniyan." Masalah lé ka seutôt hana iba nyan urusan keu seuneulheueh. Geutanyoe pokok jih keinginan untuk pergi beuna. Meunyoe ka taseutôt, na keinginan. Tapi meunyoe hana neuseutôt, gadôh neupeugah, "Peue taseutôt, pajan tajak, pajan tajak, pajan tajak." Nyan hana keinginan. Geutanyoe kon urusan jak, urusan seutôt jinoe. Jak lom péng bak bank, ilôn keuneuk jak haji. Padub? 30, 25, ilôn beuna kursi. Padahai jak, jak. Teukeudi maté droeneuh, hana neuteumeung jak, ka geutuléh haji dan hana payah badal, cok péng nyan bagi keu ahli waréh jeuet. Hana niet. Tapi meunyoe hana niet neuneujak u haji, walaupun ibadat lé aneuk neuh, nyoe Allah han geutueng karena jih hana niet droe. Peue badan hana niet droe? Jadi masa na péng meusipersen tan niet. Ya ibadat lé aneuk, walaupun secara fiqah wajéb, tapi secara huköm tasawuf nyan ulok-ulok keu. Watèe na péng droe pih hana niet. Ini lé aneuk, nyan urusan aneuk. Ya, maka jih brat teungku bab haji nyoe. Meunyoe droeneuh geubi leubeh, neupeugah rumoh 500 juta hana neudaftar, nyan bandum desya. Tapi meunyoe ka neudaftar, nyan hana puléh. Nyan barangkapeue jeuet neupeugah. Meuseu na péng neupeugah rumoh 400 juta habéh. Daftar haji lé meu-300 juta. Nyan peue habéh nyang galak habéh. Nyan jeuet. Karena ka daftar kewajiban. Péng hana teungku tanoh blang. 10 ranté tanoh blang. 100 ribèe yum. Peubloe kadar 300 juta ya daftar. Meuhan keumah hana dong maté. Na sama tua. Nyang maté sidroe nyoe. Geutanyong haji, na kajak haji? Hana tuan, na kubi hareuta. Na, peue jih hana kajak? Hana niet. Ha, beutôi. Hana niet ya pula. Ya, maka jih hati-hati. Geutanyoe nyang geusinggah hareuta, nyoe geusinggah hareuta nyan geuyue seumiké keu haji ju lé. Memang han jeuet jak, seutôt. Kan fatwa ulama wajéb seutôt. Makanya sebagian ulama geupeugah, han jeuet jak umrah ilèe meuhana seutôt haji. Beutôi. Kon umrah mantong han jeuet, pageue rumoh meuhan jeuet peugöt. Nyoe umrah, han jeuet, bah teungku pageue rumoh ipeugöt ngon péng nyan. Hareuem. Han jeuet. Keucuali jak bayeue utang, nyan jeuet. Nyan hana wajéb jak haji na utang. Itu na keukayaan saboh miliar, utang 700 juta, nyan bayeue utang ini. Nyan hana wajéb, berarti hana hareuta tu. Nyoe utang hana. Péng teuduek lam bank, 100 juta teuduek lam bank, hana utang. Peue péng bak wak eu-eu keudroe, nyan geutanyong péng nyan tu. Maka jih nyan seutôt ju padub juta, 25 juta, 30 juta nak seutôt jih. Masalah han trok neujak nyan bèk na pike droeneuh. Allah geutanyoe pike. Meunyoe memang niet keuneuk peumaté ureueng nyang ka daftar tu, jak tanyoe, jeuet keu Tuhan. Na ureueng daftar siribèe droe geupeumaté 300, jeuet keu Tuhan. Keuneuk ba keuneuk Tuhan jeuet. Ureueng jéh ka na haji, péng icok pulang. Maka jih teungku, meunyoe na péng leubeh, jinoe na seutôt. Bèk sayang neuh. Bèk sayang neuh. Bahaya teungku haji nyoe. Walaupun jareueng tapeugah bab haji nyoe bahaya. Hadis. "Falyamutu in syaa Yahudiyan au Nasraniyan." Nyoe nyang yö. Geula nyan ka abéh hareuta tu. Tak sayang hareuta, peue tasayang ka maté nyan. Na tanoh di koran teuh, oh, lôn na aneuk 10 aneuk. Iji mita keudroe, bèk na pike droeneuh. Nyan biar peubloe mulai rantai hana peue uet. Oh, na Tuhan tanoh keudroe. Pike keudroe ju. Sabab uroe akhirat eunteuk, aneuk igila geutanyoe eunteuk. Hana neujak lé lôn, nak kubah keu lôn, ilôn ka hana lôn jak keu. Ka keuman? Nah, makanya bèk pike keu pike, asai na tanoh nyang meuleubeh daripada aneuk pajoh, peubloe jak seutôt haji dulu. Meuhan ya teuntèe. Teunang hadis nyoe, nyoe nyang Nyan nyang na péng ngon nak seutôt. Bèk na pike pajan jak. Jak urusan Tuhan geutanyoe. Nyang beutôi niet. Watèe maté neuh, geuplah dada. Iji na niet ijak haji tapi hana lôn ba lom. Ka gira na. Péng deungon pajoh lé ahli waréh. Tanyoe na tajak haji ka jeuet. Nyoe nyang paleng sakét, hareuta cukôp jai, péng ipabéh ahli waréh. Tabadal han geutueng lé Tuhan. Haji tan, han geujak. Han geutueng, peue jih han geutueng, walaupun secara fikah wajéb badal, tapi secara tasawuf Nyoe badan nyoe han jeuet keu badan jih. Karena ulok-ulok droe hana ijak watèe na péng. Nyang badan-badan ju, masalah han geuntông nyoe urusan Tuhan. Maka jih, jinoe neuseumike keudroe, bèk neuseumike bak aneuk bèk. Ateueh na hareuta leubeh daripada aneuk sép neupajoh, peubloe ju jak seutôt laju, supaya na teuleupah. Nyan teugas Nabi, bab haji nyan teugas. Sehingga geukheun, "In syaa Yahudiyan, au in syaa Nasraniyan." Nyoe nyang yo. Nyan neueu dalam kitab Siyarus Salikin inan geupeugah. Bab Asrarul Haji, rahasia-rahasia haji inan geupeugah. Jadi, watèe tabaca nyan, sang singoh payah tapeubloe hareuta. Tapi, meunyo hana neubaca nyan, hana neubloe-bloe. Hai neubeuet, neutanyong bak teungku, "Hai teungku, kiban keuwajiban haji nyoe?" Neubeuet, payah beuet, meunyo hana beuet, hana teupeu teungangak inoe ju. Neupike droe neuh. Peugah pageue, peugah rumoh nyang hireuen teuk, wajéb gohlom ijak. Rumoh bubé tanggong pulông geupeugah. Kiban tanggong jaweueb deungon Tuhan. Tapi meunyo ka lheueh neujak wajéb, nyan barangkapeue jeuet neupeugah. Jadi, nak seutôt mulai jinoe. Nyan nyang peurtama teugas Nabi masalah haji. Nyang keudua, teungku, "Man mata fil Makkah wal Madinah," sibarangkasoe nyang maté lam kota Meukah ataupun maté lam Madinah, ini jak haji, bèk ni jak meudagang. Sidroe ureueng geujak haji. Rukon gohlom abéh, buet sapeue gohlom abéh. Maté gobnyan bak kota Madinah, ataupun maté gobnyan lam kota Meukah, nyoe geupeugah jaminan la yuhasibu, hana geuhisab, wa dakhalal jannah, tamong syeuruga ju, hana pareksa-pareksa lé. Nyan ni. Maka jih meunyo neujak haji, meulakèe beumaté idéh, bèk lé woe. Ya, kan? Bèk ya, kan? Meunyo maté inoe keumah ma teugadôh untuk nyoe. Meunyo maté idéh di kota Meukah wal Madinah, karena hadis Nabi. Hadis Nabi hana sulet. Sibarangkasoe, walaupun nyang maté nyan si peumabök. Sidroe ureueng sabu-sabu jih inoe. Meusadar teuk lam minèk nyan, iteumé péng haleue ijak teuk Meukah maté idéh. Jih hana hisab dan tamong syeuruga ju. Na sayang neupéng 100 juta. Hana hisab ilèe. Lheueh hana hisab tamong syeuruga ju. Watèe kheun hana hisab, azeub kubu hana. Meularat dalam yaumil qiyamah hana. Meunan taéh lam kubu geupeuleumah syeuruga, meunan tiup sangkakala tum nyang syeuruga ju. Hana teupeu. Hana geutanyoe, na kaseumayang, hana geutanyoe lé. Na kamé sabu-sabu, hana geutanyoe lé. Geupeuampôn. Tapi meunyo neujak péng sabu-sabu, hanjeuet. Neucok péng haleue laén. Nyoe keuneuk taubat jaroe, hai keuneuk mikir lé. Lakèe péng bak mak, hai mak, neupeubloe tanoh keu lôn. Keuneuk jak haji, keuneuk taubat. Peurot teukapai jih, raseuki jih nyan. Keuneuk hadis, hadis hana salah. Dan hadis hana sulet. Geukheun lé Nabi, "La yuhasibu wa dakhala fil jannah." Hana geuhisab lé, hana geuhisab, hana geuteumanyong. Peubuet keu donya hana geutanyong lé. Teuma meunyoe jaminan maté hana geutanyong, dan jaminan meuninggai tamong syeuruga, sayang neu dua ranté tanoh. Aci neuseumike seucara utak jeureunih. Jaminan hana geuteumanyong óh maté, dan jaminan tamong syeuruga langsong, sayang neuh ngon dua ranté tanoh. Sayang, nyan bit bangai nyoe sayang. Caleg 900 juta habéh péng ijok ureueng tan lewat, hana sayang jih. Awak sogok pegawai negeri teungku, meunyoe tamong polisi 100 juta ijok, cuma meurumpok gaji aneuk 5 juta, tapi ijok peubloe tanoh blang. Pungo hana nyoe. Dan aneuk nyan pih hana ijok tanyoe. Lheueh tasogok jih jeuet keu polisi, Icok laju jih, tapeukawen jih, tapéng sijuta, hana iputang cit geutanyoe. Tapi pungo teuh tasogok keu jih. Tapi tasogok droe teuh, tabah péng 100 juta, tajak tanoh suci hana tem. Pungo pun hana, akhirnya teumikir dia. Akhirnya teumikir, neuduek i rumoh, bèk neuduek lam kawan ramé, hana meurumpok ata nyan. Ipeungeut lé Iblih lom. Bukan teumikir ata nyan. Akhirnya neuduek i rumoh, neucok péng 100 juta, neusagok aneuk neuh kedoktoran neujok lom. Padahai hana buet lom nyan. Bloe bajèe, bloe nyoe 100 juta. Tapi 100 juta neuajak u haji, hana peuteubiet. Jaminan geubri lé Nabi, pré azeub kubu dan tamong lam syeuruga Jannatul Naim. Tapi hana soe pike, ilôn tugaih-tugaih sagai. Pike keudroe sagai. Ilôn pike keudroe. Nyang peureulèe beuseulamat. Nyang hana peureulèe, ha, peugöt pageue ju beuraya-raya. Peugöt, phok ju, phok meunan gapu, phok keramik nyoe, peuduek keramik jih, peubuet ju. Penting teungoh Tuhan tu babah tu, hana nyoe. Sabab péng ata Tuhan bi. Kon ata droe bèk neupike droe, péng nyan ata droe nak mita. Kon! Mandum program Tuhan. Geujok péng keu droeneuh meureutoh juta. Peue na teuingat i seutôt haji? Na teuingat ijak haji? Memang ka kaya that, item ijak haji plus nyang beh meu-200 juta. Jak aju bèk yo. Maté deh. Alhamdulillah. Meulakèe beumeuninggai deh. Peue trép-trép that taduek inoe nyang ka that masalah ngon ureueng. Tahu ureueng nyoe dige, tahu ureueng dige. Keupeue trép that udép? Mangat meuninggai deh. Ya, maka jih teungku, mulai uroe nyoe jak sipat tanoh. Meunyoe hana patéh nyoe meurumpok uroe akhirat dua teuh. Nyoe bukon. Nyoe jinoe peue tapeugah? Uroe akhirat nyoe bukon. Nyan sipat tanoh bèk sayang nyoe teungku. Ulôn droe-droe nyang umu ka tuha nyan meuninggai ideh tu bèk lé woe keunoe. Peue buet inoe lom? Nyang na hék mantong, tameupake ngon ureueng gampông. Beumeuninggai nyoe ideh, meurumpok ju ngon Nabi. Ka beureh. Adak keuneulheueh kon nyan cit. Ka maté cit. Jadi ureueng jameun geujak haji beumeuninggai ideh, nyan beutrok woe lom, ya, ya teuka aneuk icok igob, ya peurumoh ipai icok keudeh, geubi laén teuk. Ayo na. Ha, peue jih dah harôh tajak teungku. Sayang teuh keu hareuta. Sayang teuh keu peurumoh, peue sayang meunan maté dah meukawen teuh laén jih. Maka jih teungku, nyoe neuseumike bacut, bèk sayang neuh keu hareuta. Neupeubloe bacut, nak seutôt haji memang hana. Meunyoe droeneuh kaya, neujak aju haji plus bèk yo neuh. 200 juta, 200 juta gitu. Bèk sayang. Saboh aneuk miet beutôi, 100 juta. Tamah lom, nyoe tamah lom nunggu 20 tu. Meugam dak mudah. Pada tu watèe lewat jih ka, tanyoe ilu. Watèe ka tuha nang dalam ka dum tampéng meujuta, hana ya peh na. Ka sakét aneuk, nyan itu lah. Ilôn meuko ko biok tu. Nah, makajih, tameulakèe bak Allah teungku. Geutanyoe nyang ka geubi hareuta. Meunyoe droeneuh gasien bèk na seumike nyan. Nyan ai geude. Meunyoe hana geubi hai geubi péng, ureueng 50 ribèe pun seumike haji ban. Nyoe nyang na, na péng lôn peugah. Nyang péng meukeurukok hanset nyan bèk na seumike. Neumeudoa jih, "Ya Allah, neubi kaya lôn." Tapi ya, nanti watèe kaya dah harôh tajak. Bèk neumeudoa pih bangun lagi. Abah tu watèe kaya harôh tajak. Nyoe nyang ka kaya lôn peugah. Nyang ka geubi keumampuan mulai uroe nyoe. Peubloe hareuta nyang jak u Arab. Bèk nyoe, bèk sayang-sayang. Sabab nyoe beuseuneuh tawoe keudeh bak Allah mandum-mandum. Hana peureulèe bèk that-that udép. Asai ka lheueh beh limong boh rukon ka jeuet. Ka lheueh talaksanakan limong boh rukon, nyan meudoa bak Allah, "Ya Allah, pajan neucok pulang lôn. Lôn rindu that lôn meurumpok ngon Droeneuh." Hana rindu lôn meurumpok ngon Tuhan. Lagèe nyoe ka trép neuseumah Tuhan, na nyang ka 70 thon, na nyang 80 thon, na nyang 50 thon ka neuseumah Tuhan. Hana rindu na meurumpok ngon Gobnyan. Nyan payah neujak bagoe tu. Meurindu nyoe. Ya Allah, kok trép lôn seumah Droe ka peuet ploh thon, pajan lôn meurumpok ngon Droe. Neucok pulang keudeh. Peue nyang aneh? Maté bèk ya, maté nyang meurumpok Allah, kon nyang meurumpok Iblih. Di donya meurumpok Iblih, Iblih manusia, Iblih asli. Tapi meunyoe maté, jak meurumpok Allah. Maka jih beurindu neuh meurumpok Tuhan. Bah cukôp trép ka neuseumah raya, oh ya, ka maté. Nyang maté neuseumah bukan pura-pura. Keu hana mangat dah. Tapi meunyoe droe beutôi-beutôi neuseumah Tuhan, rindu keu maté. Ya Allah, pajan dong hawa that dua kali buah ajah droeneuh. Ka teupeugah maté ya meukat-kat. Peue nyang ada meurumpok Tuhan? Ka meurumpok keukaséh ya. Cewek mantong hana meuya dah. Ureueng inong nyang galak teuh, janda meusu galak teuh. Ulèe tajak taseutôt. Ilôn nak tanggoh meunyoe. Sidroe ureueng cukôp malém. Oh, hawa keu janda galak keu tari that. Nyang geujak keu tapak meusikilo hana peugah bak gob. Adak rhot di bawah, rhot di keudeh. Namun Allah, ureueng mungkin zat nyang jaga geutanyoe, zat nyang bri rezeki geutanyoe, hana rindu neumeurumpok. Ya neuh. Nyan apa harus? Nyang desya teuh talakèe awai maté, hai tapiké lé deuk. Ya Allah, cok pulang adoh deuk. Nyan nyang desya. Keupeue takue ayo, nyan desya. Tapi meunyoe rindu keu Allah, teungku peubangga meuninggai. Asai ka rindu droeneuh keu Tuhan, nyan ya Allah, neucok pulang lôn. Rindu lôn meurumpok, nyan Allah geupreh droeneuh. Nyan watèe geutanyoe, makajih meunyoe droeneuh rindu keu Allah, nyan watèe geutanyoe lé malaikat Mungkar wa Nakir, "Ma rabbuka?" Gohlom bèk geujaweueb, "Allahu Rabbi." Aja meuka rindu teuh. Hana tajaweueb. Tapeugah kon rindu teuh keu Allah, watèe geutanyoe "Ma rabbuka?" Gohlom bèk geutanyoe ka jeuet tajaweueb. Tapi meunyoe hana rindu, beureuet sok. Karena iya, ada benar. Ya, makanya nunggu neumita rindu keu Allah. Beurindu. Cara rindu keu Allah, tanda ureueng rindu keu Allah, galak maté. Bukan galak maté deuk. Hai geupike lé nyoe, deuk até inoe, bah maté. Nyan, nyan, nyan ureueng ada cam. Tapi meunyoe rindu keu Tuhan, nyan geutanyoe iman ka kreueh. Maka jih, alhamdulillah, bak uroe nyang mulia dan bahagia nyoe teungku, lôn ulang keusimpulan. Bèk sayang keu harta, neupeubloe harta, neujak seutur haji. Meunyoe le péng, neujak aju haji plus, bèk ya neuh na kuota jak. Bèk neujak umrah. Haji nyang peuwajéb. Dan lôn neujak sigoe bèk nak jak dua goe, ka jeuet sigoe. Takot meukuta neuntun neujak dua goe. Sigoe mantong ka jeuet, hana payah lé dua, sigoe mantong. Laén cok péng bagi fakir miskin tadi. Miseukali neujak sigoe, neujak sigoe tu cok péng bagi keu ureueng gasien. Toh ureueng agam nyang hana jeulamé, jok bloe jeulamé jih, peukawen jih. Model mana? Nyan. Dapat péng 20 juta meukawen. Imeuneuek jih pahala nyoe, imeupeurumoh jih pahala nyoe. Peue haji dua goe. Sigoe mantong ka jeuet, sampai ada tu. Maka jih alhamdulillah, uroe nyoe teungku neujak peubloe harta, neujak sipat tanyoe. Nak seutur haji, supaya nak seulamat daripada falyamutu insya Yahudi wa insya Nasrani. Amin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim. Allahumma rabbana atina. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة. الله أكبر، الله أكبر.